Hyang Banaspati Raja. Hyang Banaspati. Kapal. Kapal tidur. Kamal, kamal. Kamal nih, kamal. Hyang Banaspati Raja. Hyang Itu nih, nih, cek, cek, cek. Bisa ketum tuh lah. Ada nih. Sing kan nih. Kalau ayam keluar nih, wah, gitu. Pati sané malinggih iriki ring ayun. Inggih durus. Sampah itu sendudir ya? Sekar deh, sekar deh. Iratu Ida Dané titiang sinareng sami. Ing Ida Betara sampun mayoga iriki ring. Magingsir nutur irika ring jaba Ida Betara ring Dalem Penasar. Ledang lampu malih bos-bos jagi kapadem. Penyangga iriki. Iring, iring, gelis, gelis, gelis. Ledang dohang malih. Mau dikoreksi, lampu balik pada mai. Nonton, nonton, nonton. Ampun, ampun, ampun. Lampu pada rumah. Terus Kusuma Mangku, terus Ratu Barak, udah mundur. Pegalang sampun. Jero istri, Sekaa Agung sayagang niki. Antabang tangguran duéné. Jero pecalang mangda wénten ngamongin pitik butuhan. Mangkin pitik butuhan druéné. Tuan Patih. Terus ida dané titiang sané mangkin ngranjing, lanang-lanang, muda-muda drué ring jeroan ring Rajapati, ida sesuunan becik medal. Kalih, tepung modél nyanggra mundur. Yén colékin aturin laban tapakan siki mangkuan. Akan saji maring suba pajak. Apan pramani tuan ratu. Inggih sira Hyang Karsika. Prasad sira maring purwa matemahan madadi Hyang Iswara. Inggih maring stiti grani rumawak sira Hyang Begawan Karsika. Awasanané Tirta Sanjiwani. Inggih sira Buta Kala Petang. Waspada mangan waspada. Mulih sira. Aku. Terus, antuk bang mangkin tangguran druéné. Antuk bang tangguran druéné. Abis cetekané sumangku soyoran niki, kira bicara, sarengin abis. Abis bicara sumangku. Panjenengané. Ringsor, ringsor, dia kalah, abis. Antebang alih tanggulan jero. Pada mangan, wis pada mangan. Terus. Tawa ancangan di bulan. Lepas, lepas, tapakan lepas. Desti. Lepas, lepas, ini tapakan dua ini, bulan makin tapakan dua ini. Déwa pepejangan, déwa sesepelan, déwa sesawangan. Ulih. Ulih sira lemah lawan sira Hyang Bhairawa. Apan sira Hyang Bhairawa yang among kahanan. Duh, isya. Wah, bisa aja. Aja sira ngumara désa, aja sira jengkala. Ana kramaning ulun mati salapati pati lapan. Tan kirang sandang, tan kirang papan, tan kirang pangan kramaning ulun maring pati. Ini sampun musim mangku, laban sampun margi, durus sané mangkin. Ida Betara Budalang pacang rauh ring catus pada dua. Pacang masolah mungkin mari bos-bos.